أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bir neçe cuma murun fevral'in ahirki cumasında फरवरी के आखिरी जुमे में men xutbada İslam alım uchun आलम इस्लाम के duo लिए so'rovga chaqirib жатып Ahmadi musulmonlarni o'z millatlarini tushunuvga basa belgilab aytgan edim. Bizda shartlar yo'q, kuch qudratlar yo'q. Biz musulmon podsholarga sizlar o'zing ko'rding podshoji hukmdor ekaningizda to'g'ri aqtag'ila deb ochiq kundu tuzdan tuz yetkazay olmaymiz. Biraz joylarga qandaydir bir yo'lmen unimiz yetishi mumkin. Biroq ochiq xabar yetadi, yo'q bu, buni bilmaymiz. Qisqasi, men aytganimdan sababi Ahmadi musulmonlar duoga ishonishadi. Ular duoga o'zgacha ko'ngil burulari kerak. Alloh taolo mana ushul boshqaruvchilarga aql bersin. Jana musulmon o'lkalar har qanday qirolar, jana bo'linuvlardan saqlanib qolsin. Dal o'shunday elga sizlar o'z millatlaringizda tushungulu, jana o'z o'lkalaringizda ekstremistlardan, je dushmanlardan quchog'ina tushuga yo'l berbeglar deb aytgan edim. Qisqasi, men ushul o'lkalarda yashovchi Ahmadi musulmonlarga qayradan ushul xutbada aytdim. Murunda aytgan bo'lchiman. Duolarga ko'ngil burg'ula, jana qo'ldan kelishincha ikki jaqda ekstremizm hech bir to'ygo'yning chechilgusi emas deb aqlga chaqirg'lar. Eng cho'ng qurol bu duo. Ahmadi musulmonlarning ko'pchiligi ushul nasihatimni tushunib olgan edi. Jana Alloh taolaning berishindagi menen Ahmadi musulmonlar jalbisidan ushul ko'tarilishlarga chiqib, sindirib talqalovlarga qatnashmaydi. O'shundan jalbisidan ular chag'inchilikka da qatnashgan emas. Urush janjallariga da qatnashgan emas. Biroq ayrim odamlarda tumankudoy so'rovlar da tug'iladi. Biz muqachi jana zolim podsholarga qarshi jiyalardan to'g'ri emas pozitsiyalariga qarshi qachongacha sabr qilishimiz kerak. Biz qanday reaksiyani bildirishimiz kerak? Misolga Ivory Coast'da bo'lib жатқандай Aljerda biylikda o'tkirib bermay жатadi. Qachongacha Ahmadi musulmonlar boshqa odamlar bilan birga
Alar ko'rsatib kelayotgan qattiq reaksiyaga qatisha olishadi. Je hukumatga qarshi demonstratsiyalarga chiquga bo'ladi. Keyingi qatsavatlarda nasatimdan ma'ni mangzin tushunmay so'rov uzata berishdi. Alar keyde tak jana ochiq aytgan javobni qalashadi. Alar biz kuch bilan o'z huquqin tartib olish maqsadida baştalgan aksiyalarga qatisha olamizmi je yo'q bu? Qachongacha biz zulmduklarga chidashimiz kerak deb so'rashadi. Bu masalada men Arab o'lkalari je arabcha suylovchi Afrika o'lkalari jonida Arab bo'limimizga qarashdi. O'lkalar turasida men Arab bo'limi jana Hani Tahir Mirza bilan jolgushgan edim. Alarga mana ushunday jag'dayda bir ahmdi musulmonning reaksiyasi jana roli qanday bo'lishi kerak? Ikki jaqdan yaxshi jana jamon jag'i qanday bo'ladi? Bu jaqqa biz ko'z solib turishimiz kerak deb ochiq aytgan jana gengri kesi tushuntirilgan eli. Dagi men bunday aytgan bo'lchiman. Ahmadi musulmonlar Chinnigi qirdaldi bilib olsin deb ushul kepterde qog'oz betini tushirib tegishli o'lkalarga je bismilan har doim aloqa baylanishda turgan adamlarga yetkizgili. Biroq ayrim qatlar jana so'rovlardan maga sezilganday keyingi kishilar Qur'oni Karim, hadis, jana Hazrat Imom Mahdi alayhisalomdan so'zlarining negizida tuzilgan Ahmadiya musulmon jamoatining ko'z qarashin yaxshilab tushungan emas. Buga dagi genirek chechme beru kerak. Ushundan ular men biraz materialda cho'g'iltgan, biraz so'zlarni to'pto'g'anman. Har turdu shek gumondordu ketru uchun o'shalarni oldinglarga qo'ymoqchiman. Eng negizgi narsa bu Qur'oni Karim. Bugada biz ko'ngil burishimiz kerak. Qur'oni Karim bilik e'lerini ko'mak ko'rsatuv, jana alarga bashi jonunda bizga qanday ko'rsatma beradi? Dagi jal pashalamandiklarda bir mo'min musulmonning reaksiyasi qanday bo'lishi kerak? Al o'zining huquqini olish uchun qanchalik darajada hukumatga qarshi aksiyalarga qatisha oladi? Dagi bu jonunda hadislarda emne deb aytilgan? Hazrat Imom Mahdi alayhisalom emne deb aytgan? Qur'oni Karimda Alloh taolo bunday aytadi: "Va yanhanil fahsha'i val munkari val baghi." Bu oyatning ushul bo'lug'ini biz har jumada arabcha xutbada o'qiymiz. Bunun ma'nosi bu: Alloh taolo sizlarni har turdu abirsizlikdan, jag'imsiz ishlardan, jana chiqqinchilikdan qaytaradi. Hazrat Imom Mahdi alayhisalom bag'yon so'zini chechmalagan ekan. Alayhissalom bunday aytadi: Bag'yon ayavay qattu javob eginderda talqalab saluvchi jonga aytiladi. Dagi bunday qo'shimchalaydi: Vajib haqqisini azaytuda bag'yon deb ataladi. Jana vajib haqqisini guvoytu beruda bag'yon deb ataladi. Mana Qur'oni Karim buyruqlarining ko'rkum ta'limi. Har bir jaqdan jana har bir tayfaga tandik buyuradi. Ushul buyruqdan bir tayfaga tandik buyruq bor, ikkinchi tayfaga tandik buyruq yo'q degan o'y kelishi mumkin emas. Hozir men ushul oyatning to'liq tafsirini bayonlamayman. Tek chiqqinchilik so'zini chechmelayim. Yugoruda Hazrat Imom Mahdi alayhisalom aytganday, Alloh taolo vojib haqqini azaytuga da, vojib haqqini guvoytuga da tiusalat. Tagirak aytganda bilik esini da, jaranga da ikkosini teng o'z millatlarin o'rindatuga buyuriladi. Hukumat boshchisi da
öz mildetteri jana hukuktary boyunça çegaradan çıkpasan. Jarandarda öz mildetteri boyunça çek aralarından çıkpasan. Kim oşunday kılsa al Allah Taala'nın çek aralarını buzucu adam bolup iseptelinir. Anan Allah Taala'nın çek aralarını buzucu Allah Taala tuzağına kiripter da boluşu mümkün. Allah Taala bunu hiç jaktırbaydı. Hazırki күндө jarandar hökümetlerge karşı katlı kozgolup ketkendikten bugun jarandar jönündögüne söz kılam. Bu turalı ayrım hadisler bar. Alar hökümdarlardan tura emes mamilesini karabastan jalp jarandardı, momin musulmandardı sabırdulukka nasip kılar. Bukhari Kitabul Fitn'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den menden keyin sizler jaktırbagan köp nerselerde görösüңөр degeni bölümü bar. Abdullah bin Zayd bin Amir'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ansarga tümönkuday söz aytılgany dep rivayet ettiler. Sizler Kawsar kölündö menen jolguşungarga çeyin oşul işlerge sabır kılıp turgula. Zayd bin Vahab, Abdullah bin Mas'ud radıyallahu ta'ala anhudan tümönükülördü aytkanın ukkanı rivayet edir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge aytkan menden keyin sizler özüň gördüğün hukuktaryňar tebelenip başkalarda özüň gördüğün jugoru koyulup jatkanyn körösüňör. Dagı sizler jaktırbagan nerselerde körösüňör. Muну ugup sahabalar ey Allah'ın elçisi mana uşunday mezgilde emne kılış kerekdigini aytasız dep suraştı. Al kezde hökümdarlarga Allah'ın hakkısını bergile jana öz hakkıňyzdy Allah Taala'dan suragla dep aytdı. Dagı bir hadiste Hazreti İbn Abbas radıyallahu ta'ala anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tümönkuday aytkan rivayet ettiler. Kimde kim öz hökümdarının kayse bir nersesin jaktırбаса al sabırduluk kılsan sebebi kim öz hökümdarına moyunsunudan bir ele karış çıksa anın ölümü nadandik ölüm doy bolur. Usayd bin Huzayr'dan munday deb rivayet kılınat. Bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aldına kelip munday dedi. Ey Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem siz balanca kişini hükümdar kılıp koydunuz. Jana maga biyilik berbedingiz. Al siler menden keyin başkalarda özüň gördün jugoru koyulganyn görösüňөр. Oşintiп siler kıyamet günü meni menen jolguşuňarga çeyin sabr kılgıla dep aytdı. Salama bin Yazid al-Jafri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga munday dep kayrıldı. Ey Allah'ın elçisi egerde bizden öz hakkısen soray turgan birok bizke hakkı bizde berbey turgan hökümdar bizke dayındalsa mana uşunda jagdayda bizke kanday körsetme beresiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem andan yüzünü burup aldı. Al kişi öz sorosunu kaytaladı. Al sallallahu aleyhi ve sellem kayradan yüzünü burdu. Al kişi ekkinçece üçüncü jolu öz sorosunu kaytaladı. Oşunda Aşyas bin Kays ane artının tarttı. Taktıb aytkanda bu soro Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga jakkan emas dep ane unçuktur boğu hareket kıldı. Oşunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem munday dep aytkan. Mana oşunday jagdayda öz hökümdarıňarga kulak salgıla. Jana alarga moyun sunugula. Alarga juktulgan jogapkerçilik turasında alar suraka tartıllar. Jana silerge juktulgan jogapkerçilik turasında siler suraka tartılasınlar. Junada bin Umayya munday aytar. Biz Ubada bin Samet'ten aldına bardık. Al kesil bolçu. Biz aga Allah sizge yardım bersin. Siz bizge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den özüňiz ukkan bir hadiste aytıp beriňiz. Anen arkasından Allah Taala sizge fayda bersin dep ayttık. Al munday dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizde çakırtırdı. Biz aga bayat berdik. Al sallallahu aleyhi ve sellem bayatta bizden har bir jagdayda, kıvançta da, kapaçılıkta da, orçulukta da, jirgalçılıkta da, hak hukuk tevelengende da biz ugabız jana moyun sunabız dep bayattı aldı. Altımönku vadany da aldı. Hökümdar bolup kalgan biro menen talashpaýsyňar. Ova eger siler alardy açyk kapyrlyk kılıp jatkanyny görsüňөр, jana aga karşı koluňarda Allah Taala tarapyndan dalil bar bolsa, anda bul başka kep. Mana uşul hadislerde hakimler jana hökümdarlardan
adaletsizliklerini jana şeriatga karşı kelgen işlerini işaret kılıngan. Birok uşuga karabastan al sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Alarga karşı kötürlüğü hakkınızlar yok. Demek hükümetke karşı aksiyalarga çıguu, eziçүү kötürүү jana çıkınçılık kıluvçulardan kıllığı şeriatga karşı gelir. Bul ahirgi hadiste biraz daha geçmeleyin. Bul hadistin ayağında tümenkuday Arapça söz var. Ve Allah nunaziyal amra ahlahu illa an taraw kufran bawwahan indakum minallahi fihi burhan. Manisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden tümenkuday vaadany da aldı. Hükümdar bolup kalgan birov menen siler talaşpaysınlar. Ova eger siler alardy açık kapırlık kılıp jatkanын körsüңөр jana aga karşı kolunlarda Allah Taala tarafından dalil bar bolsa anda bul başka kep. Hadis ayağındaki uşu sözlerden ayrım salafi, vahabi jana başka ekstremist cemaatlar je agımda tümenku manini çıgarşat. Hükümdar tarafından kufre bavva açık aykın kapırlık açık tamayınca alarga karşı uruş kulu adal emas. Eğer hükümdar tarafından kufre bavva görünüp kalsa anda hani aldın alu jana andan birlikte tartıp alu farz bolup kalar. Mana uşulele ekstremistik cemaatlar birliklerge karşı kötürülse bolot degen dalilde çıkarıp algan eken. Atugul ayrımdары özünün fatvalарын uşunçalik bekim dögü hareket kılışat. Fatva berүүчүлөр biz kafir de fatva çıgargandardı kim kafir debesi alda kafir bolur. Kafir eseptebegen biroda kafir deşet. Mana bul uzakka sözlü barajatkan kafirlik çinjeri. Kıskası bul hadistin tüpkü sözü uşul siler har bir jagdayda moyun sunuşunlar gerek. Ova eger kafirlik sözü aytılsa je silerde kafirlikka majbur kılsa anda bul başka kep. Mından başka har bir masalede moyun sunuşunlar gerek. Oşondoy jagdayda da çıkkınçılık kılbaysınlar. Tek gana moyun sunudan baş tartasınlar. Kıskası bul mına oşolordun oy pikiri Ahmadi musulmandardıkı emas. Moyun sunudan ayrım jagdaylarda baş tartsa bolot. Jogoruda men aytkanday kapırlıkka majburlagandagina. Munun Ahmadi musulman cemaatında tümenkuday misalin baykogo bolot. Kaçan Pakistan'da je ayrım başka ülkelerde Ahmadi musulmandarga siler özün gördü musulman devegle deb aytılsa biz bunu kabul kıla albaybiz. Biz özümüzü musulman deybiz. Je kelime keltirbegle deyişet. Biz kelime keltiribez. Je bir-biringerge salam debegle. Je Kur'an-ı Kerim okubagla deyişet. Bul işeni biz jana din bizke tanıdık masale. Bul masalede hadisten dana görüngönдөй moyun sununun kajeti yok. Birok oşul jerde da biz kötürülüşlörgө çıkpaybız. Tek mana uşul masalelerdegina hiç bir mizamde hiç kaçan kabul kıla albaybız. Sebebi bu şeriat masalesi. Allah jana peygamberden buyruklarını atkaruu masalesi. Ölkünün başka mizamdarına kele turgan bolsak, jogorudagi jagdayiga karabastan har bir Ahmadi musulman har bir mizamga moyun sunar. Bayrki imamdarden arasından köz karaşıbiste kolday turgan bir misalin ortogu salam. Bul hadiste çeçmelep jatıp Hazreti İmam An-Navavi rahmatullah munday deb jazat. Kufr bavvahtin manisi açık kafirlik. Bul hadiste kafirlikten manisi günü. Munday deb koşumçalaydı. Siler hükümdar menen alardın birligi aslında yaşap turup talaşpaglar. Janalarga sin fikir aytpaglar. Eger siler alarda dalil dengen rastalgan bir jaman nerseni körsüңөр, anın jaman ekenin İslam mizam erejeleri
tagrak aytganda Qur'on jana hadis boyunca tapsangar anda bul başka gep. Eger muna oşondoy jagdayda körсөңөр anda lardın oşo sözün jaktırбагыла jana kayda bolbosuңор çimdiktigine süйлөгүлөр. Birok muna oşondoy hükümdarga karşı kötürlüğü, alarmini soğuşu musulmanlardın icması boyunca aram. Meyli oşul hükümdarlar fasık jana zalim bolsa da. Dagi munday aytadi. Men oşul hadiske bergin manini başka paygamber hadislerde koldoy. Ahle sünnetun tümönkudoy masale boyunca icması var. Fasıklıktan ayınan hükümdardı hizmetinden alıp salu adil emas. Ulamalardan aytışınca fasık jana zalim hükümdardı hizmetinden albo jana alarminen soğuşboğunun sebebi munday. Mına oşundoy jagdayda başalamandıklar, kan tögülör, jana özara fitna çagınçılıklar dagi kuch alar. Oşinti fasık jana zalim hükümdardı hizmetinden alıp saluga kılıngan hareketin neticesinde fayda bolo turgan başalamandıktan körü ani birlikte ulanta berişi azrak baş alamadıkta jaratar. Bu nerse bugün biz körüp turganday rastalıp jatat. İki taraf soğuşup jatat. Atışmalar boluda, kişiler kırılıda, Müslümanlar da öldürüşürdü. Dagi Bukhari'deki bir hadis boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem munday aytad. Allah Ta'ala'nın çek aralarında jalkolonuvchilar menen Allah Ta'ala'nın çek aralarına kulab ketuvchilardan misali özara tilgo tartgan qom siyaqtu. Natijada kebir kişiler kemenen joğorku bölümünde jaygashdi. Kebirleri kemenin astınki bölümünde. Kaçan kemenin astınki bölümündeki adamlar joğorku bölümündekilerden canından su alıp ötüşkönde alar mundan kıynalışçı. Oşunda astınki bölümündekilerden arasından bir adam koluna balta alıp kemenin tübünü teşi başladı. Bunu görüp joğorku bölümündekiler aga kelip saga emne boldu dep suraştı. Al jop berdi. Men jogorku bölümünü barıp su alıp kelsem sizler kıynalasınlar. Men susuz yaşay albayım. Oşunda eğer jogorku bölümündekiler anın koluna karmam alışsa anı da çoğu ketuden saklap kalışad. Özlerinde çoğu ketuden saklap kalışad. Eğer alar anı koyu berisi jana keminin tübünü teşip koyuga jol berisi anda alar anı da jok kılıp koyuşat, özlerinde jok kılıp jiberişet. Uşul hadisten ayrım kişiler munday dep mani çıgarışat. Adamlar jamandık kılgandardı, jamandık kılıudan jaman işlerden kuch menen kaytırışsa bolur. Bul tura emas. Sebebi uşintip özara janjal jana başalamandık payda bolup kalat. Eger mundan hökümetke karşı kötürülüş degen mani çıgara turgan bolsak, al da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözlerine karşı gelir. Al hadis munday ane kayradan düşüntürüp bereyim. Eğer kemedegiler ane kolunan karmam alisa alar ane çoğu ketuden saktap kalışad. Jana özlerinde çoğu ketuden saktap kalışad. Eğer ane koyup jiberirse anda tübü teşilet. Al özü de jok bolot, alardı da jok kılar. Mundan eğer kandaydır bir başalamandık bolup jatkan bolsa, eğer ziyan kile jatkan bolsa, ane zordup toktatu adal degen mani çıgarılar. Birok bul mani başka hadislerge karşı gelir. Hükümet torgo tiyişli mamlede anday emas. Bunu koldo maksatında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dagi bir hadisin sunuş kılışar. Andan Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü zordogo buyurgan eken degen manini çıgarışar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyi Kur'an'a karşı kelgen bir da sözlü süyley albayt. Elbette bunun düşünü boyunca da adımlar janglışıp ketişti. Hazreti Abu Said Hudri radıyallahu anh munday deb rivayet eter. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den tümönkülördü aytkanın ukkam. Arangarda kimdir biro, kandaydır bir jagımsız iştep görse, hani öz kolu menen özgörtüp jibersin. Eğer kuchu jetpese anda tili menen, eğer agada kuchu jetpese anda jürögünün jaman körsün. Bu en alsız iman.
Uşu hadiste çeçmelep İmamullah Ali Kari munday dep cazat. Anin koturması bul. Ayrim ulamalar biz munday deşet. Jagımsız işlerde kol menen özgörtүү degen buyruk hökümdarga tandık. Til menen özgörtүү degen buyruk ulamalarga tandık. Jana jürökten jagımsız işte jaktırbo degen buyruk momin musulman jarandarga tandık. Bul oşul hadisten öto jakşı çeçmesi. Tura uç buyruk var. Birok üç turdu taypaga jana bilik adımlarına tandık. Tigil hadiste da kemene çoğup ketudan kaytaru işe da bilik adımlarına gana buyurulgan. Eğer her kim özünçe kaytara başlasa anda başalamandık payda bulup kalar. Allah munday aytar. Vallahu la yuhibbul fasad. Allah Taala başalamandıkta jaktırbaydı. Bakara suresinin 206. ayet. Eğer uşul hadisten jarandar hükümdardan kandaydır bir işin jaktırışpasa biylike karşı kötürülüp ketsen, mulk tutkalasan, fitna çağımçılık öldürüp tono jana çıkkınçılık baştalsan degen manini çıgara turgan bolsa bul şunukta şeriatın körsetmesine karşı çıkar. Bul jönündögi iyi Kur'an'ın buyruğun jana çeçmesen jogoruda bayandap kelgem. Ve yenhanil fahşai vel munkar vel bagyi. Uçurluk biylike moyun sunu boyunca peygamberlerden ülgüsü kanday bolgun. Bir hadis boyunca 124.000 peygamber dünyaga kelgen eken. Kur'an-ı Kerim 20-25 gejaken peygamberlerden avalin bayandagan. Birok hiç bir peygamber jönündö al dünyalık muamelelerde öz өлkösünün uçurluk hükümdarına moyun sunmadı, je çıkkınçılık kıldı, je özünün elçigenderi menen birge aga karşı kötürüldü, je mülktü talkaladı dep yazgan emas. Dini muamelelerde bardik peygamberler öz өлkölörünün hükümdarlarının tura emas işenimlerin açık aykın sındaştı, jana zor basımının Çinnigi işenimlerge çakırıştı. Jalpsinan bayan etilüçü Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın misalin alam. Hazreti Halifatul Mesih avval munu bayandagan eken. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da, Hazreti Halifatul Mesih Sani radıyallahu anh'da mun başında ile Allah Teala munday deb aytat. Nahnu nakusu aleyka ahsanul kasasi bima awhayna ileyke hazal Kur'ana ve in kunta min qabli ila minel gafilin. Manise biz saga vahiy kılgın usul Kur'an arkalı biz senin aldığında dalil degen tarihi hakikatlardan en jakşısını bayan kılarız. Aleme mundar murun bul jönündö sen beykabarlardan elin. Kur'an-ı Kerim açık aykın bayandagan dalil dengen tarihi hakikatlar kayse göbünçü Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın okuyalarından turgan Yusuf suresinde usul ahvallardan kıskaça mazmunu uşunday. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'dan kafir padişahı Mısır Firavun'un ministerler kabinetinde karcı minister katarı, finans minister katarı iştegen. Eğer padişah Yusuf Aleyhisselam maga çinçil emas, jana Kuday saktasan iki cüzlü katar maga moyun sunat deb oyloso, ane hiç kaçan ministerler kabinetine koşmak emas. Dage Hazreti Yusuf Aleyhisselam jönündö nauzubillah Kuday saktasan al jürökten Mısır Firavun'una karşı kek saktaçu. Birok sirtinan iki cüzlü katar aga moyun sunup aga çinçil ekenin bildirçu deb oylonu da adepsizlikке kirer. Allah Teala munday deb aytat. Kazalika kidna li Yusuf ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik illa en yashallah. Biz Yusuf jon mına uşunday çarak gördük. Allah'ın kalosusuz padişahın hükümçülüğünde al öz tuğanın toktotup kala albayt bolcu. Taktabaytında Mısır mizam boyunca Hazreti Yusuf Aleyhisselam özünün bir tuğan inisin Mısır'da karamak turu ihtiyarına emes bolcu. Hoşunduktan Allah Teala uşunday çarak gördü. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'da unutturup padişahlık idişte inisinin kurcununa koydurup saldı. Anan izlegende inisinin buyumundan
al ideş tavıldı. Mundan malum bolgondoy Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'dan kafir jana müşrik padişahın mizamına moyun sunucu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam dünyalık mamlelerde kafir padişahın mizamına baş yiyip aga Çin juroktan moyun sungan degine karabastan dini meselelerde anen tura emas işenim derine baş yiyip jana moyun sunbaytele. Dage Kur'an-ı Kerim'deki bir yerde Allah Teala munday aytadı. Ya eyyuhellezine amanu atiyullah ve atiyur rasule ve ulil amri minkum. Fe in tenaza'tum fi şeyin farudduhu ilallahi ve rasul in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Zalika hayrun ve ahsanu ta'vila. Bu jonunda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam munday aytadı. Allah Peygamber jana padişaga moyun sungula. Munu Şehadatul Kur'an atu kitabinde aytgan ekan. Dage bir jol munday aytadı. Allah anen peygamberina jana hükümdarga moyun sungula. Padişalarga baş yigile. Dage bir yerde munday aytadı. Ey musulmanlar, eger silerden arangarda özara fikir kelişpeslikler çıkıp kalsa al masaleni hüküm çıkarış üçün Allah jana peygamberga tapşırgılar. Eger siler Allah jana ahiret gününe iman keltirsinge anda uşunday kılgılar. Mana uşulele nerse jakşırak jana eng mukti çeçileş. Dagi aytat. Eger siler kayse bir masalede talaşıp kalsıngar, ane çeçin çıgar üçün Allah jana peygamberga kaytırgılar. Tek Allah'ne jana peygamberde gana özüngörgө kalis kılgılar, başka bir önü emas. Allah jana peygamberden hükmü jugoruda men aytıp ötkönдөй uşul gana jalp dünyalık avalda bir momin musulmanga kanday gana jagday tuş kelbesen çıkkınçılık kılbasan eger kafirlikte körsöңөр je kafirlik buyruğun uksaňar alarga moyun sunbo kerek. Andan başka işlerge moyun sunu silerge vacip. Birok oşunda da çıkkınçılıkka ruhsat yok. Dage bir jerde İmam Mahdi Aleyhisselam munday aytadı. Kur'an-ı Kerim'de Atiyullah ve atiyur rasula ve ulil amri minkum digen buyruk var. Bul jerde ulil amrga moyun sunuga açık ayken buyurulgan. Eger biro minkum arangardagi sözünü bilik kirbe deb aytsa bul anin açık ayken jangılışı. Hükümet şeriatka layık bergen ar bir buyruk ane minkum sözünü kirgizbeydi. Misali bizke karşı çıkpagan biro bizke kirgin bolor. İşaratu dalil katar Kur'an-ı Kerim'den bilikke moyun sunu jana anen buyruğun kabul alu dalil denir. Dagi aytadı. Eger hükümdar zalim bolsa ane jamandap jürböglo teskerisinçe öz avalıngardı oňdogular. Allah Taala ane özgörtüp jiberet. Je oşunuguna jakşı insan kılıp koyot. Adamga tuş kelgen kıyınçılık özünün jaman amallarının gana ayınan kelet. Bol bolsa momin musulman menen birge Allah'ın özü turar. Momin musulman üçün Allah Taala özü çara köröt. Mene nasatam uşul gana siler har jakdan jakşılık ülgüsü bolgular. Allah Taala ak hukuklarında tevellebegile, pendeler ak hukuklarında tevellebegile. Mana uşul jakşılık ülgülerin Ahmediler da ornotuları kerek. Ova Ahmediler gana ornotuları kerek. Ulil amri minkum tek musulman hükümdar de gana bildirbeyt. Bul jonunda Hazreti Halifatul Mesih Sani raziyallahu anh açık ayken düşündürme beret. Ayrı musulmanlar uşul ayattan bul buyruk tek gana musulman hükümdarga moyun sunuga tandik digen manini çıkarşal. Birok bul mani jangılış jana Kur'an-ı Kerim'den usuluna karşı gelet. Tura bul jerde menkum söz kezgir. Birok menkum silerden din deşinger digen manini bildirbeyt. Teskerisinçe al arangardan hükümdar bol dayındalgandar digen manini gana düşüntat. Men sözü mına oşul manide koldonular. Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala kafirlarga karata munday deb aytadi. Alam yadeku rusulum minkum. Eger ushul ayatdagi minkum sözünün din deş digen mani çıgara turgan bolsa anda anin koturması munday boladi. Nauzubillah Huday saktasan Peygamber sallallahu kafirlar menen din deş bolgan ele. Demek minkum sözü din deş digen manini bildiru şart emas. Bu söz başka manilerde de bildiret. Yani bu jerde anin manisi ushul gana
Silerden ölköngördün hükümdarları. Taktap aytkanda bul hükümdar bolgondorgo emas, teskerisinçe özüngördün hükümdarıngarga baş egile degende düşündat. Fa'in azatun fi şeyin farudduhu ilallahi ve rasule Kur'an jana hadis boyunca hüküm çıgargıla degen manini bildirmeydi. Teskerisinçe anın manisi bul. Eğer hükümdar menen fikir kelişpeslikler çıkıp kalsa, ani Allah jana anın peygamberinin buyruklarına kaytırgıla. Al hüküm uşulgana adam uçurluk bileke anın katasından kulaktandırsan. Eğer al kulak salvasa anda uşul masleni Allah Teala'ga kaytırgıla. Al öz hüküm çıgarat jana zalimge anın kılligi üçün ceza beret. Jugoruda men Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın okuyasında bayandaganday Allah'sanda usul ele dalilde keltirdi. Al munday aytat Kur'an-ı Kerim'de bayandalgan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın okuyası da bunun dalil değil. Hükümdar kaysigina dinden bolbosun. Aga moyunsunu lazım. Atugul eger anın buyrukları hükümet atkaruga mildetu bolgan şeriatı buyruklarga karşı kelse oşondo da aga moyunsunsun. Hazreti Yusuf Aleyhisselam turasında Allah Teala munday aytat. Kaçan anın bir tuğandarı anın inisin aldına alıp gelişkende al oşol padişanın mizamdarına layık öz inisin karmam kala albaytele. Oşunduktan Allah Teala alıcın öz uçarak gördü. Dage munday koşumçalaydı. İcalni ila kazayni larze degen ayetin aslında Fathul Bayan atu tafsirde munday deb yazılgan. Al kişi bunu çeçmelegen eken. Bu ayettan tümönku mani çıkarlat. Men çindikte bekim karmayım deb özünü işengen adam zalim algına emas kafir padişah tarafından hizmeti kabul alsa bolur. Esingerdi bolsun çindikte bekim karmo degen öz şeriatin işki aşırı degende bildirbeydi. Sebebi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın inisinin mamlesinin körünüp turgunday kafirga jumuşka kiru üçün mo'minun jeke özünün oy pikirin işki aşırısı şart emas. Demek hakikatte korgonun manisi zulm işlerine koşulup ketpesin. Kıskası Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın mamilesinin da görüngöndoy bilik kafir bolsa da aga turuktu çinçil bolu zarıl. Hükümdar menen fikir kelişpeslikler çıkıp kalsa emnin kılış gerek degenden dage bir çeçmesi. Jugoruda murunda söz kılınganday tek gana musulman hükümdarga moyunsunu kerekpe je usul buyruk ikosunu ting tandık be. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu jonunda emnini aytgan eken. Al aleyhisselam birinci halifalar turalı munday aytgan. Men silerge nasat kılam. Siler Allah Teala'dan korkula. Jana moyunsunu başı yugo adıttanıgılar. Meyle silerden üstün gördü. Neger kul hükümdar bolsa da. Menden keyin tiru kalganlar adamdardın arasında çoğun fikir kelişpisliklerde görüşöt. Oşundan mana oşunday uwakta silerge meni nasatan bol. Siler meni sünnetimdu jana menden keyin kiruçu Hulafay Raşidinden sünnetin erçigile. Tumassagu beha. Siler oşo sünnetu bekim karmagılar. Bir nerse tişter menen karmalganday ele siler sünnetu bekim tutkular. Oşondoy menen Hulafay Raşidinden yolunu hiç kaçan taşlavagılar. Bu hadis Musnad Ahmed Hanbal'dan alıngan. Dünya hükümdarları yolunda kanday talim berilgen? Munday dedi. Siler menden keyin özüngörgө adaletsizlik kılınganın görösüngör. Bu yolunda jugoruda da söz bolgan. Bu dünyalık hükümdarlarga tiyişili. Silerden hukuklarıngar tevelenir. Jana başkalar silerden jugoru koyurlar. Siler özüngörgö jakpagan işlerde görösüngör sahabalar. Ey Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem. Muna oşunday jagdayda siz bizge emneni buyurasız dep suraştı. Al sallallahu aleyhi ve sellem cevap berdi. Alardan muna oşunday hükümdardan aksin alarga bergile. Jana öz hakkыңызды Allah Teala'dan soragılar. Sahih Muslim'de de uşuga okşuş hadis var. Anın koturması munday. Hükümdar aşıngan zalim jana mukaçı bolsa da aga moyun sunugular.
Oşintip zalim hükümdarga da başı eğilsen, aga karşı çıkınçılık kılınvasan, aga moyun sunudan baş tartılvasan, algın emas, anın azabının jana jamandiginin juvoluşu üçün, jana anın öngülüşü üçün Allah Ta'alaga jalnep jalbarlep dua kılınsan. Dagi Ahmadi Musulman kaysi şartlar negizinde Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a bayat bergeninde unutpov kerek. Misalga ikinci şart tümünkdöy. Aljalgançılıktan, zinadan, jaman sözmünü karodan, oşundoyle ar turdu başivistik, buzkuluk, zulümdük, kıyanatçılık, kozgolun jana çıkınçılık joldorunan saklana, dagi kızı kanduluğu, kançalık, güçlü düylökso da agaldırbaydı. Dördüncü şart mınday. Al jalpsinan Allah'ın jalpendelerini özgöçe musulmanlarga özünün kuzu kanduluğu malında tili, kollu, jana başka joldorunun hiç kanday ziyan keltirmeydi. Dagi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın da aytat. Val fitnat vakab akbar minel katli. Çıkınçılıkta kuç aldırı, taklava aytkanda tinçlikte buzup, öldürüden da or günü. Ulil amr dünyaluk jaktan padişah, alemi ruhani jaktan uçuluk imam degende bildiret deb aytdı. Dünyaluk jaktan maksat müddöbüske karşı bolbogon, jana biz andan dini faydany körüşüz mümkün bolgan adam bizden bolot. Dagi munday atat. Kuday saktasan eger arangardan biro turgan jerde çumma urusu tarasa men silerge nasat kılan biylik nizamlarına eng birinci moyun sunucu bolgular. Köpçülük yerlerde milisiya menen uruş bolgonun ugabes. Menen oyumça biylikке karşı çıguu bul korkunçlu kılmış bolgan çıkınçılık. Ova hökümet da tümönku iş kılıuga mildetu boluşu kerek. Al açık münöz, tokto, jana өлkөнүн kada saltарын jana dini farzlарын bilgen kişilerde kızmatçı katar dayındasan. Kıskası siler özüngөр mına uşul mizamdarga moyun sungula jana dostorungar menen koşunalarıngardı uşul mizamdardın faydalarından kulaktandırgılar. Bir jolu kolejde, üniversitede studentler piketke çıkıştı. Bul jonunda mınday dedi. Çağımçı studentler menen piketke çıguu bizden talim veske jana bizden kengiş veske bütünдөй karşı gelet. Oşunduktan al kişi oşul günden tartıp uşul kötürlüşkö katışkan. Özünün bir tuğanı jönünde aytuda. Dagi mınday aytat. Kaçan Lahor'da studentler özdörünün profesörlörünü karşı piketke çıkışkanda al tayfaga katışkan baldarga men uşunday buyurgan elim. Alar uşul karşılıkka katışpasan jana öz ustadlarının geçirim surap daro kolejga kirip ketsen alar menen buyruguma moyun sunuştu. Jana öz kolejine kirip uşunday zor ulgu korsotuştu. Başka studentler da daro kirip ketişti. Hazreti Halifatul Masih el-Avval radıyallahu anh bul ayetka kanday çeçme bergen. Al munday aytat. Har bir musulman Allah Ta'alaga peygamberga jana hükümdarga moyun sunuga mildetu. Eğer hükümdar açıktan açık Allah Ta'ala'nın jana peygamberden hükmüne karşı çıksa anda musulman adam özünün çıdım kaylığına jaraşa jeki mamulelerinde hükümdar hükmünü moyun sunudan baş tartsan, je anın өлkösünün çıkıp ketsen. Atiullah ve atiur Rasul ve ulil amri minkum açık aykın dalil. Ulil amri boyunca hükümdar, jana padişalar birinci derecede, alemi, ulamalar, jana danışmanlar ikinci derecede turuşar. Hazır bir adamdan mınday soruda berişet. Kaşmirlikler kızıkçılığına Hazreti Muslim Avruziyallahu İdiyalik musulmanlar menen birge jalsa ötközgön. Aksiyaga çıkıştı, janaga ruhsat berdi. Adamlar oylaşır. Bul kımada bugünkü günde biylikке karşı koldanılıp jatkan ıkma siyaktı ele. Oşul üçün buga ruhsat bar. Anda emas, bu sirttan salingan un bolçu. Aksiyalar jana jalsalar alardın hukuklarını alıp beru üçün bolçu. Kandaydır bir soğuş bolgan emas. Hiç nese halkalangan jok. Hükümetin gömgülü bul jakka
burguzulgan ele Kaşmirliklerden tevelenip jatkan hukuktary alarga beresin. Alardın kıymasız mülkleri öz söz turunda ele alardın atyna yazılgan. Büt mülkünün kirişesi rajaga ötüp ketedi. Oşente alardın hukuktary berdirilsen deb alardın hukuklarına gongul tartılgan ele. Kıskası 1929-yıldan 29-noyabrında uyuşturulgan aksiya jönündө Ahmadiler aga kanday mamlede boluşup kerek deb Hazrat Musleh Maud'dan soraldı. Al mınday deb жооп berdi. Aksiyaga katışpao kerek. Jalsa jana çoğuluş jana başkalarga katışsa bolot. Öz akısını aluu üçün jalsa jana jiyin ötkürүүgө bolot. Sebebi çektilgen dengelde hökümet buga ruhsat bergen eken. Al emek kötürlüş düköndardu japtırуу jana buyumdar menen mülk talkaloo öňdүү nerseler adal emas. Dagı bir kişi mınday dedi. Şaharlarda Ahmadi musulmandardan düköndarı öz az bolgonduktan eger alar açık tursa anda çabul korkunçlu bolot jana adamlar kuch koldonup japtırışat. Buga tümönükde жооп kıldı. Eger biro kuch koldonup japtırsa anda jab koygula jana milisiyaga barıp aytkıla biz dükön açmakçıyız. Biro balança kişiler bizki açkanga jol berbey jatışat. Eger milisiya kopsuzluktu moyunga alsa açkıla bolbosa keregi jok. Bir kişi piketge çigu mizam boyunca tiu salıngan be deb suradı. Al munday жооп berdi. Kep mizamdan emes bul özü da beymani nerse. Mundan kardar jana dükönçüler ikosunu teng ziyan keledi. Eme 29-njy günü musulmandar sirttan Lahorgo je özünü jakenge şaharlarga soda algan barışat. Oşundo argasızlıktan hindilerden düköndarının soda satıp alışat. Sebebi musulmandar pikette. Mundan musulmanlarga ziyan keledi. Dagı bir jolu al munday dedi. Mizam buzuga ündöçülerge biz hiç kaçan kömek körsetpayız. Ayrım cemaatlar kötülüşten talim berişet. Ayrımlar urup soğup tonogo çakırışat. Ayrımlar mizamga moyunsununu zarılde bilişpey. Mına uşul mamlelerde biz hiç bir cemaat menen hizmet albayız. Sebebi uşul nerseler bizden dini talim bizge karşı, dinge amal kıluu uşunçalık zarar. Eger büt bilik bizge düşman bol kalsa, Ahmadilerde körgün jerinde darga başlasa, oşunda da şeriat mizamı jana ölkö mizamı hiç kaçan buzulbasan degen çeçme bes özgür albay eger anen ayınan bizge kattu azaptar berese, oşunda da aga karşı çiguus adal emas. Oşente piketlerge çigu jönündögü bardy körsetmelerdi açık aykın bilip aldыңыздар. Men joruda da bir hadiste çeçmelep jatip Al-Bakara suresinin 206. ayetinin tümönkü bölügün oku bergen elim. Vallahu la yuhibbul fasad. Allah Taala başalamandıkты jaktırbayt. Kuch koldonulla başlalganda tartipsizlik payda bolot. Adettilike karşı barынан köpürök musulmandar uşul tartipsizlikке çaldıkkan eken. Al toluk ayet munday vayzat vallahu sahafil lazil yufsida fiha ve yuhlikal harsa wan nasl vallahu la yuhibbul fasad. Oşonda ele al ihtiyardu mansabdu bolgondo jerde biluk salep egin jana adın naslin jok kıluu uchun al jaktan bul jakka çurkap jöröt. Allah bolsa biluk saluunu jaktırbayt. Demek hökümdar zalim bolup ketişkende alar başkalardan karşılaşlardan mülktörünü, eginderini, tukumdarına ziyan keltirүүgө hareketlenүүдөн da ayaşpayt. Eme uşul toluk ayat hökümdarlardı eskertүүдө. Sebebi Allah Taala'nın jalp aytkanda bar. Vallahu la yuhibbul fasad. Oşunduktan kötürlüçülerge da uşul ele höküm tandık. Kıskası men kutba başında ele aytkan elim. Kur'an-ı Kerim tek jaramdarga gına oşunday buyurbayt. Teskerisince hökümdarlarga da oşunday aytar. Biligingерге köýröňdönüp ölköde başalamandıkta payda kılbagla jaramdardın hak hukuklaryny tebelebegile bayımının gideyi ortasındaki ayırma uşunçalık çoğun bolup erten elden arasında tinçsizlikte jarata turçuday bolup kalbasan anın natijasında kötürlüş kırdalı payda boluşu mümkün. Uşintip siler öz amaldarın gardın ayınında Allah Taala'nın tuzagına illesker. Emet düşkele jatkan avalga köz salıp körgülöçü derlik ar bir jaydan ulutup baylık talap tönöldü jana jarandardın hak hukuklary tebelerinde degen un kötürlüğüdü. Bul kançalık çoğun baksızlık.
Allah Taala özgöçe nasip kılgan jana eskertuu jasaganlardan arasında bugünkü günde musulman ülkelerdin hükümdarları en aldınki sapta turuşat. Bular öto jirkiniştuu kıllıkların körsetüşüdü. Elden can jana mal mulkun korgo mildeti hükümdarlardan moynunda. Alardan ekonomikasın jakşırtığı da hükümdarlardan moynunda. Alardan salamatligini sakto da hükümdarlardan moynunda. Uşintip köptögün başka hukuklar da var. Kıskası bunun bar biliklerden işleri. Alar bularda atkaru kerek. Bularda atkarvay alar baş alamandıkta fayda kılışuda. Baş alamandık Allah Taala'nın nazarında Allah Taala özü aytkanday abdan jagımsız nerse. Demek hükümdarlar biz Allah Taala'nın beliklerin kadırlap biz misal katarı keltirgen usuldarga jana ülgülörgö amal kılıuga hareketlenülör kerek. Kaçan Hazreti Umar radıyallahu anhu bilik jürgüzgöndö kanday zor adaletlүүлüktü ornottu. Hristiyanlardan biligi kayradan ornoşgondo Hristiyanlar musulmandar kayradan bizke hükümdar bolsun dep ila Allah Taalaga dua kılışkan. Bul jerde ahval başkaça. Musulman jarandar adaletlүүлük bolbay jatat dep musulman hükümdarlarga karşı çıktı. Demek bugün musulmanlardan jok bolgun, jogolup ketken takvany izдөw kerek. Hükümdarlarda, jarandarda ekosten eger uşul negizde bekim karmaşsa anda igiliktuu boluşat. Ahmadi musulmanlarga açık ayken körsetme uşul özüngördü uşul tartipsizlikten alıp kaçkıla. Dualarda suragla egerde dualar çin jüroktan çıkkan bolsa anda bir vakta kaçan Allah Taala kallaganda kabul bolup kalat jana uşul zalimlerden eger alar zalim hükümdarlar bolsa Hazreti İmam Aleyhisselam aytkanday kutulasınlar. Özgörülörden kiyinki körünüp turgan ahvalda vaqtlu tinchlikte ornotusu mümkün. Tübülük tinchlikte emas. Uşintip jaratilgan özgörülörden kiyin zulümdük kılıp tartip alıngan biliklerden je keltirilgen inkılaplardan kiyin alarda da bir mönötten soň kayradan zalim hükümdarlar payda bolup başlaydı. Bir zalim ketken soň başka zalimler kelip kalar. Bul üçin da dua kılgılar. Allah Taala hiç bir zalim hükümdardı hiç kaçan üstü dayındabasan. Allah Taala koldup jalp musulman jarandarda hükümdarlarda özlörünün milletlerin jana hukukların tanısın jana anan alarda teruga hareket jasasın jana İslam'ın körküm talimin dünya aldına sunuş kılsın. Amin. Hazır men cuma namazından keyin ayrım kayıp cenazalarında okutan. Birinci cenaza Urmatu Sayyid Abdulhai Shah Mirza Nazir Shah Anjuman Ahmadiya Ravvatin Juwai Urmatu Amatul Vudud Sahmanıkı. İkke gün murda kapsınan kan basını jogorulap Orukanaga alıp barıldı. Oşul jerde mesinin tamiri jarılıp 25 Mart'ta köz jumdu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 72 yaşlarlı bu kişi Srinagar, India turgunu ilgeri Brahman bolgan. Anan Hindi dininin taştab özü Ahmadi Musulman bolgur Urmatu Şeyh Mahbub İlahi sahibden kızı elle. Anan murun ismi Radha Krishnan bolçu. Hazreti Muslim radıyallahu anh Şeyh sahibdi Kadiyanga çakırıp ilim bilim berdirgen. Anan al kişi dinge hizmet kıldı. Marhumdun Abbasi Hazret İmam Aleyhisselam sahabası Hazreti Umar Dar sahib Aji Ulu Khaja Abdul Aziz Dar sahibden kız bolçu. Bay dövletu üblodan bolçu. Birok yaşosun dinge arnagan kişiga turmuşka çıkıp oz vakfın jakşı aktadı jana ar kanday jagdayda razıçıligi menen jaşadı. Meremdu jana aykol insan bolçu. 6 yaşar bir kız yale baktı. Ani tarbiyaladı, çongoyttu, okuttu, jana öz akçasından ani turmuşka çıkardı. Humanity First'in toragası bizden Ahmad Yahya Mirza'nın apas bolçu.
Ikinci janoza Lahor'dun turgunu Chaudhry Muhammad Sharif Mirza Ulu Muhammad Said Ashraf Mirzaniki. Bu kishi yo'ldan o'tib yotganda 27 martda avariya bo'ldi. 3 motosikl mingan kishi ani suzishdi. Al janani Juvayi ikos ketib borayotgan edi. Juvayida jarohat oldi. Bu kishi da o'shul yerda jig'ildi, jana motosiklining ustidan o'tib ketdi. Anan bir narsaga jo'lanib turdi, jana rikshani to'xtatdi. O'ruxonaga borib maz tartirdi. Anan Ali 10 minut o'tmay turib demi qisla boshladi, jana o'shul yerda ko'z yumdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Bu kishining tayyatasi Hazrat Fazliddin sahib jana tayinesi Hasan Bibi sahiba raziyallohu anha ikosning Hazrat Imom Mahdi alayhissalom sahabasi bo'lchu. Jamoatga berilgan xalifatga abdan chinchil jana ixlos qo'ygan inson bo'lchu. Jamoat ishlarini aktiv qatnashchu. Anin bir ulu Muhammad Ahsan Said jamoatin missioneri Germaniyadagi Jamia Ahmadiyada muallim qatori ishlab yotadi. Aliyino barmay bo'ldi. O'shunda apasi dedi: "Vaqtdan talab ushul. Siz bu yerga kelmay, o'z millatlaringizda atqara beringiz." O'shintib ikkinchi o'qiluvchi janoza ushul kishiniki. Uchinchi janoza Naima begim sahibaniki. O'g'ayu Amerikada qazo topdi. Hazrat Xalifatul Masih Sani raziyallohu anhu yubiloluk darigeri Hazrat Doktor Hashmatullah Khan Mirzaning qizi bo'lchu. Ikkinchi xalifadan tartib hozirgacha xalifatga tegiz baylanishda bo'lgan. Jeki aloqa baylanishi bor bo'lchu. Alabdan berilgan jana ixlosli kishi eli. Hazrat Xalifatul Masih Sani raziyallohu anhuning sunishi bilan bu kishi kimyada magistraturani oyoqladi. Biraz vaqt Jamia Nusratda sabaq berdi. Oxirgi kunlarda Amerikada Ulunuqunda yashachu. Allah Ta'ala'nın berişindigi bilen musiya bo'lchu. Allah Ta'ala'nın darajalarini yuqorilatsin. Kezekdagi janoza Naim Ahmad Vasim Mirzaniki. Bu kishi 6 marta Amerikada dunyodan o'tdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Bu kishi Qadiyandan dualar mashinkasi degan atinan dangtu bo'lgan. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom sahabasi Hazrat Muhammadin Mirza Hajining ulu bo'lchu. Abdan ixlosli Allah Ta'alaga tavakkul qiluvchi jana jamoatga berilgan din xizmatchisi bo'lgan. Jamoat tarafidan jariyalangan har bir chaqiriqqa abdan aktiv qatnashchu. Hazrat Xalifatul Masih Salis Hazrat Mirza Nasir Ahmadga xalifa bo'lishidan burun ikkinchi xalifaning davrida jamoat borborun qo'rg'ov ishi juqtilganda bu kishida animinen cho'u ishdachu. Rabbaga birinchi tosh qo'yu aziminda qatnashgan edi. Anan Amerikaga ketib qoldi. Amerikada da Ansarullahning qayd mal qatori xizmat o'tib turdi. 1-2 ay burun yuragi qarmab qatvorib qoldi. Al-Kezdida da mechet uchun Ansarullah tarafidan chanda to'p yurgan edi. O'zini kiler bilan birinchi bergan so'rov bul bo'lchu. Mechet chandasining hisob hisobini bitirib oldinglarmi? Je yo'q bu. Balancha to'limdordu to'lib qo'ydinglar bu je yo'q bu. Allah Taala ushul ba'dik marhumlarning darajalarini yuqorilatsin. Aladin yaxshiliklarini aladin tuxumlarinda da ulanta bersin. Juma namozidan keyin bularning janozasi o'qiladi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.